I don tire. You don tire bad. Go wash. I don't get soap. I don't see that one. You don say you go buy sabon? You say make go buy sabon? Wuna don see thing wey chook skin dem, no? Chook skin dem. And that one dem dey go, you know, I don see the shock wey dem dey inside, no? Na dem that. Na yi that. That very paddy man, that very paddy man wey dem be carry their group waka for foot. Waka for foot go Ivory Coast. Say dem wan go support Indomie Lion dem. Dem waka for foot go Ivory Coast. Na yi that dey cry, e dey cry, say wetin, wetin. See the place dem stay dey for some one ghetto. I don't know. Na chook skin for wetin? Na chook skin for wetin? Ma chook skin for wetin? Dem talk say dey so payback time na some kind time wey e go worry you. Look even that one, look even that pa wey dem call am say Ngando. That one so we dey just sorry that one too, because we Ambazonia dem, we know how for treat person wey na a legend. We know how for treat person wey e don sacrifice for the nation. You understand? Wey e don be genuinely work for the people. No be like Larissa. Wuna see some kind thing. Look the ghetto wey that guy dey stay inside. And dem waka na foot go dey. Na country that wuna say dey so, oh, wuna, no, wuna like am, wuna like wuna Cameroon, wuna like am. Na yi that, wuna dey so, na yi that. Na yi that. Voilà ça. Voilà ça. You chercher, you trouve, you trouve, you supporter. Hein? You chop your maîtrise. Voilà ça. Eh? That's what you see what is happening to you guys. You see? You see, my brother? Wuna no come talk say Fabiano, oh, Fabiano dey make na propaganda, Fabiano dey make na this. I bring am wuna see am. All that black leg dem and that traitor dem, that boy dem for DDR, dem no get anything for talk. Nothing for talk. When dem come for Fabiano platform, dem don see am say Fabiano don come bring facts, show am for outside. Dem just come start curse na curse. Dem just come start curse na curse. And wuna enter, wuna see am. Dem say dem dey go support Indomie Lion dem. Na dem that. Wey pikin dem for minister dem, minister their relative dem, Eto'o yi friend dem, and yi relative dem, and some yi in-laws dem, some yi bogde dem. You understand? Dem don put dem na for plane. Dem go Ivory Coast. Dem go, dem dey sleep na for hotel. Dem dey sleep na for hotel, no boy. Eh? Dem dey sleep na for hotel, comot for dey go for say dem go support the Lion dem. And dem dey hear more say like dem seem like the player dem. Because all that thing dey inside budget. Eh? E dey inside budget. Supporter fan club always dey. E dey inside budget wey dem don put am inside. But how you make the selection for the supporter dem? Na their relative dem, their friend dem, family member dem. Dem dey call dem say, "Wuna come go enjoy. Wuna come go enjoy." When you watch match, you see that one dem wey dem dey for stadium, dem wear that their maillot. You see dem guy dem dey make, you even look am say that kind of guy dem fit support team. You know say supporter na man wey e dey bring back energy for the team. Supporter na person wey, or fan, na man wey e dey bring back energy for player dem. That mean say e dey cheer up the players dem. You know about, okay, voila, a Nigerian football team. Wuna see their supporter dem yesterday. Dem start sing. Dem start sing from morning to night. Na people wey dem be organized. Wuna see am. Then wuna wan go win dem. Wuna wan go win dem, no? God no be man, eh? God is not man. And man is not God. So make wuna know. See, you see, you guys, we keep on telling you that there is nothing that good that can come out from La République. Nothing good. And you will not change the system. Na system wey dem don put am in place. Na a system wey dem don put am in place since. It's not today. It's not yesterday. No be after tomorrow wey you go change am. You no fit change am. Na system wey dey in place. Even if Paul Biya comot for power, the system will still be maintained. It's a system. I no know why I talk about brother, dem no dey understand this thing. Dem no dey understand this thing. And you, pikin for Southern Cameroon, you no go ever go close to that system. No matter how you try, you no go ever go close. Dem go only use you. Dem go use you, dem throway you. Look, I dey always quote wuna example, say Dion Ngute. Dion Ngute na prime minister, no? Constitution for La République talk say Dion Ngute, president dey appoint prime minister, right? Article 10. If you like, go read am. For La République constitution, go read am. Article 10 talk say president dey appoint prime minister. And na upon the recommendation of the prime minister wey other ministers dem be appointed. Wey mean say na prime minister yi dey waka look people dem wey wan work with am. Na prime minister dey waka say, okay, na my minister of finance this, wey I go work with yi. Na my minister of education this, na my minister of justice this, na my minister of this, this wey I wan work with yi. I bring my team. Okay, Mr. President, take am, na yi this. Na my minister, na people dem now I fit work with dem. That is what they mean by recommendation of the prime minister. But now, wetin happen? Dem dey appoint prime minister the same day wey dem dey appoint other minister dem. For tell prime minister say e no get no voice. And minister dem dey wey dem get voice pass Dion Ngute. And Foncha dem be come say no, make we just get together with equal status. After dem come tell we say dem dey give we special status. I dey tell wuna, wuna no get no place for that system. It's a system that has been put in place and nobody will change the system, not even the next 100 years. Never. I dey always tell wuna say the only hope wey we get am na Ambazonia. The only hope wey we get am na a free Southern Cameroon. Na the only place that wey you fit exercise your right. Na the only place that wey you go fit, pikin go go school, go get better work because say e get sense. Na the only place that wey because of thing wey you know am, you go work and you go enjoy life. Wey you go fit be able for talk say, no, Mr. This man, I no like the thing wey you do am, so e no correct, make we change am. You exercise your right as a human being. That is the thing. So far as na inside La République, forget it, forget it. Other people dem wey dem dey come support La République, come defend dem, na just because dem dey defend na wetin dem dey benefit am, their benefit. They are defending their benefit. Okay, look the one dem wey dem be so much in love with La République. I no dey understand how wey you love man, but the man no love you. But you only chook skin, chook skin. You know say that kind of thing, you like some guy, then guy no like you. You dey only call call yi. You dey only go visit yi, go for their house. But then guy no dey give you attention. But you no dey wan understand. You dey waste your time every day na for wetin? Look the guy dem. This guy dem wey dem dey go for Ivory Coast so. Eh? Look the place dem go stay inside. Look the place dem dey stay inside. Dem dey waka with foot, pay their own transport for their pocket. So the other video wey I come play am, dem talk say dem never wash. Say na 6 days dem never wash. Yeah. Wey who send you for dey? Who send you for dey? And dem dey complain. Look exactly wetin wey dey happen. Eh? When you see that kind of thing, so how you dey feel? How you dey feel? Wuna dey chook skin for wetin? I don tell wuna say the only place wey you go be able for exercise your right na a free Southern Cameroon. I no dey tell wuna say, I never tell wuna say dey so make you abandon your work wey you dey work am for inside La République, you come join Amba. No be thing that wey I talk. No be thing that wey I talk, because if you abandon that work, you get family wey you get for feed am. You get people wey dey look up to you. You understand? You no fit do this thing. You no fit abandon am like that, because an alternative source of income now wey go dey give you income, e no dey. So wetin you need for do na say just dey you your low key. Just dey your low key. No need say you dey fight against Amba. Eh? Sometimes dem dey wey your silence dey over matter. Keep you quiet for place wey you dey. Leave people dem wey dem dey fight for freedom, make dem fight for their freedom. No be you go come begin stand for their way. You dey come stand say make dem no fight. Say you wan dey na for one and indivisible Cameroon. So you wan dey na for, you wan fight for a better Cameroon. You wan fight for better Cameroon wey even Eto'o, you even place wey Eto'o dey, e don put better Cameroon? Yi wey na pikin for that land, e don put better Cameroon? Ask even that Eto'o say e don put better Cameroon. Wuna no hear how wey footballer dem sef dem dey cry for inside that their thing dem. See am, my brother, my sister, na system wey dey in place. No man no go change that system. No man no go change that system. And I wan talk for my brother dem wey na Anglofool dem. Yes, and the other one dem, because any man wey say wey dem born yi for Southern Cameroon, e don go decide for go join that French people dem. Wey e dey struggle, dey force for talk French. You be Anglofool. Na so you be dey, na you that. Na you that wey dey fight against Amba, you be Anglofool. You understand or no? Na the people dem that. So I want to tell you na say dey so, no matter how you try, you go struggle. Look Ni John. Ni John don struggle sotey Ni John die. E no be able for change the system. I want to quote small example for you. Na Ni John that. Ni John say, Ni John be fight pass you, no? But wusai e dey? Even for inside, for on top e die, but e talk say no, this thing so no, e regret. You cannot change it. You cannot change it. Stop for dey worry yourself. Well, we know say this no be all man go come join Amba fight, but keep you quiet. No begin, No begin go for place dem. No begin be na number one person wey you dey sell amba. If you no fit help amba for fight, then dey you quiet. No help for destroy dem. I no know whether wuna understand wetin I talk. Well, all the same, na wuna dey cry. Na wuna dey see am. We already take our road. We already decide say we go na our direction this. And e no dey change. No man no go change am. Na our road that we don take am. And we go reach there. You understand? We go reach there. Na wuna dey cry. Na wuna say e dey so Cameroon na one, you know, wuna dey talk about one indivisible, but wuna dey still kam cry say e dey so dem dey treat wuna bad. Why you dey regret all this kind thing? Wuna dey see am? Na yi that, chook skin dem, Anglo fool dem. Well, I don talk my own. I no stop for dey tell wuna. But the only option, the only hope, the only bright future na in a free Southern Cameroon. Yes, na in a free Southern Cameroon. Maybe because say some people dem dey disturb Ambazonian struggle now. You dey see am, you dey talk say no, you dey wan compare am with La République. Na lie. That people wey dey inside Ambazonian struggle wey dey destroy am, we dey call their name. Na me say I dey call their name dem. I dey call their name dem every day for here, and you dey see am. I dey call their name dem. I dey shame, call and call dem out. For tell dem say we no go leave some La République enter another La République. Thank you, my brother. Thank you, my sister. All man use yi head. Use your head. Stop for dey chook skin. Na Njeng Clinton that. Njeng Clinton here and Aboubakar Vincent, dem be be fit for that match for play am. But na Aboubakar Vincent dem put am for field. Njeng Clinton wan bench, no. You know, some man kam talk say dey so no, Njeng Clinton no be dey fit. Wuna leave am. Wuna no worry, eh? Wuna leave am. All we know why dem take Njeng Clinton. But anyhow wey e dey, anyhow wey e dey, we don tell wuna. Wuna dey see am now. Even that Anglophone artist dem, dem too dey complain. Magasco dem, Stanley Enow dem, dem too dey complain. The other one dem wey dem even talk say dey so dem be privileged, you know, dem don go ENAM. Dem dey force dem make dem sing for Bulu dialect, for country talk. Dem dey force dem make dem sing their graduation song for country talk. All side dem dey complain. After wuna kam talk say dey so na the Cameroon wuna wan fix am, no. Wuna dey dey. When you find am, eh? When you take your hand put am inside fire, no. When e burn am, you take am back, no. You go look am, no. Next time you no go put am again. But your next life, when you hear any place dem talk say La République, you go run. Yes, ma go me. Thank wuna very much, and I wish wuna an excellent time. And we will come again for another update. No forget say na for here we dey back to back. Ni shake. The only hope na Amba. The only hope na Ambazonia. Free Southern Cameroon. Na the only hope that wey you go dey there, you go enjoy am. Wey pikin dem go grow up, dem go go work, dem go go school, come back and get work. You understand? Dem go go school, come back and get work. You go fit exercise your right dem as a human being. You go fit talk freely, you do your things dem freely. You practice, you know. Where, brother and sister? Where, who be even send we with the French people dem? Who be really send we? Oh, Foncha, Foncha. Ah! Anyhow, dem probably do am in good faith, but na just say how a French man dey get as e be. But as e dey now so, na never again generation. Ma go pa. One spirit, one love. Thank you.